Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, niccayapaccayo, upaniccayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādivaṇṇapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasikaṃ dhammaṃ, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vimantādhipati vimantasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittaṃ cetasikaṃ dhammaṃ, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā mano Purodhānuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimāpurimā abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yena yena dhammānaṃ anantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittasaññatthikā dhammā, te te dhammā tena tena dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Dhammanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyānaṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ dhammanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyānaṃ saṃyuttakānañca ca dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Kāyaviññāṇadhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Manodhātūnaṃ saṃyuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ saṃyuttakānañca dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā kusalā dhammā vijjamānā vijjamānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā kusalā dhammā vijjamānā vijjamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā akusalā dhammā vijjamānā vijjamānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā akusalā dhammā vijjamānā vijjamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā abyākatā dhammā vijjamānā vijjamānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā abyākatā dhammā vijjamānā vijjamānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Purimā purimā abyākatā dhammā vijjamānā vijjamānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Yena yena dhammānaṃ samanantarā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tena tena dhammānaṃ samanantaravicheyena vichayo. Sahajātapaccayoti. Saṅkhārakkhandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Saṅkhārā mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Saṅkhārakkhandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Saṅkhārā mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Diṭṭhiññapaccayoti. Saṅkhārakkhandhā arūpino aññamaññaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Saṅkhārā mahābhūtā aññamaññaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ diṭṭhiññapaccayena paccayo. ālayanānaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nidasseyya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niyayapaccayena paccayo. Upanissayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kenaci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kenaci upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā paccamanānaṃ paccamanānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapacayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapacayena paccayo. Puggalopi upanissayapacayena paccayo. Tiṇṇannampi upanissayapacayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā Taṃ taṃ payuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanā kāyaviññāṇadhātuyā. Taṃ taṃ payuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanā saddāyatanā gandhāyatanā rasāyatanā phoṭṭhabbāyatanā manodhātuyā. Taṃ taṃ payuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ diṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacittani gandhabbā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Ādivaṇṇapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ādivaṇṇapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ ādivaṇṇapaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ ādivaṇṇapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānamissayo nissānikaṃ nissānanamyuttakaṃ dhammānaṃ taṃ sambuddhānañca rūpānaṃ jhānapaccayanapaccayo. Maggapaccayo nimmagginganimaggasamyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃ sambuddhānañca rūpānaṃ maggapaccayanapaccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasampayuttapaccayanapaccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayanapaccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Okkantikkhaṇenāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayanapaccayo. Cittakhānaṭṭhikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ atthipaccayanapaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayanapaccayo. Natthipaccayoti. Samanantaranirodhā cittacchedanaṭṭhikā dhammā. Paṇḍuppannānaṃ cittacchedanaṭṭhikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacchedanaṭṭhikā dhammā. Paṭuppannānaṃ saṇhāsanesantikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayanapaccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Oghatiṇṇaṃ nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayanapaccayo. Saṇhāsanesantikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Mahābhūtā upādārūpānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Yaṃ rūpaṃ niṭṭhāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayanapaccayo. Paccayadiṭṭhito diṭṭhito.